Ini dua kali yang lari saya sudah su selesai, lanjut. Pantes ini bisa wawancara sih, bisa langsung. Bisa. Cuma kan main habis baru habis main baru bicara tu lah dia masuk. Misalnya ini, YouTube cek. Video boleh, video muda. Ini mungkin supaya dapa lia bola lari. Ayo, jangan. Kalo nama pemain bilang tu, laki-laki cuma di belakang, ikut nangka ya sudah, habis kuat. Yang pake dobol-dobol lai. Yang penting masuk. Bagore yang itu kan masih ada di dia, dia datang main. Dia datang dari itu, dia datang main. Yang ada roko lai, ya. Batang saya tadi tu. Itu kan mau bilang, habis kuat. Tahu tu. Iya. Terko. Luar, luar, luar. Tapi itu dari Orlando. Dia ada bilang ke saya, dia lihat saya bilang, "Oh, Horoto tuh saya." Iya. Iya, bapak saya, orang pake pikiran bawa bapak. Lumayan. Satu kali pisah kan ada setengah kalau bawa barang kecil itu baru banyak. Seng ada oto kali beta turun di situ. Lagi-lagi ada, bos, sudah kamu dengan orang periksa, orang periksa. Tuang aneh. Abis. Malah Cina deng Malaysia tu apa menang ini ganda putra. Pengaruh lagi. Malaysia punya defense bagus dia, kecil. Hop. Iya. Mana Ojan seng datang tu? Su mundur tu berbalik, sudah bisa berbalik. Itu ada dasar. Tapi yang penting itu, tapi satu miliar. Bayar. Abis. Golkar cuma deng PAN. Balas, e. Keras, keras. Asa ada keringat enak. Tadi di Sudirman sih nda ada keringat. Pik. Wih. Wih. Dia sih kasi dibuka, seng kata pukul, orang maju masih dami. Ups. Ayo, ngalar. Kasi samping sana kan. Aduh. Hap. Ih, main keras, bagus. Ada keringat di sini. Ya, taruh saja. Balas sih. Berapa? Di sana kalah. Jauh ke belakang itu. Gampang. Out, out, jauh. Pukulan andalan. Enam kap. Pulang? Lumayan, berapa pulang? Masih hujan, tuh. Lima banyak. Dinding putih jadi bola sih kan. Iya. Cat hijau boleh, eh. Hijau boleh. Tua yang sana tuh. Di bawah jendela aja, biar di bawah jendela ya. Iya, di bawah jendela saja. Keren sudah. Lampu ngumpul depan tuh. Jadi pas bola begini katong juga seng silau, mata juga seng. Paling berapa cat? Paling satu feel saja. Yang besar aja. Iya. Langsung selesai satu. Ya. Biar gambar sana tuh biasa itu kan, Telkom. Ya, itu kan Telkom. Kiri kanan dan sini aja. Om, balik ke sana, Om. Balik dari kabupaten dan dari Sorong baru kita mau balik. Rencana kapan datang? Pelantikan atau pelantikan? Pelantikan di apa? Kapan? Pelantikan hari bulan ini. Di apa? Berarti habis pelantikan balik ke sana? Iya, di atas, langit langsung di bawah. Stop. Dia serah terima aja deh. Ya, kalau pelantikan di bilang itu sudah nanti gampang kalau udah nanti. Tunggu aku balik ke sana lah, katong tinggal kirim uang. Banyak di tubuh. Masih ada orang. Dia bisa begitu? Itu yang kecil-kecil begitu. Makanya begitu. Wih, itu kantong kan itu. Kirim box dari sini yang tanggung toh. Mau ini kirim box. Sana tuh, sana tuh. Padahal box lebih mahal, boxnya. Hah? Box lebih mahal. Sama-sama. Murah aja. Nah, nanti kalau kita mau kirim box dari sini, nanti mau kita kasih tahu namanya siapa itu? Iya, di kapal. Iya, toh? Itu ada orang tempat-tempat. Diambil di pelabuhan saja. Karena orang kirim lewat kapal cepat sana. Nah, seng kirim. Oh, kirim. Baik. Lewat sana dia. Apa mau makan udang sana? Iya. Kan ikan udang masih hidup. Udang, ikan tawar. Beta anak su lama di sini makan ikan tawar sana. Seng ada rasa. Cuma tawar, ya, tawar. Kalau bumbu-bumbu banyak, seng enak. Tapi beta lebih hobi ikan mas. Kalau beta hobi ikan mas. Ikan mas. Bikin rica, kering baru. Oh iya, dia kering-kering boleh. Lalu kering-kering. Kering-kering baru deng rica, rica-rica. Manado bilang kerabu, ah, itu. Ah, betul, betul. Iya, Manado. Kan kita lebih makan mas. Tapi yang dia segini boleh, jangan terlalu besar. Ah, kalau terlalu besar, seng enak. Seng enak. Ingat ikan ini apa? Kalau ikan tawar paling enak itu kan gurami saja. Ya, gurami. Wah, itu jos itu. Kalau saya cari ikan nila, yang dia punya begini. Dia baru potong setengah begini. Tapi beta lebih senang itu mah, ikan betok. Oh, ikan sawa-sawa itu, katong cari sawa-sawa betok, ya, kayak betok itu. Wah, lebih enak. Tapi beta makan ikan pari itu. Ikan pari itu pari, Bang. Ikan pari itu, dia satu kali coba itu. Dong masak, potong-potong dagingnya itu. Dong goreng setengah masak, habis itu tumis, tumis, tumis. Cabe hijau, tomat, tumis. Baru nasi panas itu. Sadap saja. Ikan gemuk. Padahal kita makan bukan di rumah kan, di pantai, di ikan pari. Nah, itu saya. Masuk. Sampai kita bungkus, bawa pulang. Di sana dong makan ikan puru bidi. Di sini orang kan cuma makan taku racun, kan? Iya. Tapi di sana sih. Di mana? Dong cabu samua dalam kolong semua. Oh, gitu. Tapi dia rasa kayak ayam. Iya, kayak ayam kita ya. Yang dia di kebun besar begitu. Iya. Ikan ayam apa itu? Ini taku racun, tuh. Racun yang itu tadi. Dia besar itu. Itu racun ya, di ukurannya, ukuran. Sama, Pak. Makanya enak-enak itu. Banyak opa di Jakarta tarik ikan obara tuh pas itu. Hah? Yang situ sering mancing situ tuh, Om Hengki dong. Sementara itu. Wih. Itu seng ada sampe itu. Ya, jam 10, 11, 11. Ini istirahat dulu. Mulai, mulai, mulai. Mulai.